رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آمين يا رب العالمين. Ka sama geutanyoe teupeue bapak, ureueng chik geutanyoe, bapak keuchik geutanyoe dalam keadaan tidak sehat. Mungkin lusa atau Senin beliau akan berangkat untuk melanjutkan pengobatan di Malaysia, di Penang. Hanya malam nyoe kakak ibu nonton ban bandum, sama-sama geutanyoe tabaca Ummul Al-Fatihah sigoe-goe sapo untuk beliau. Mudah-mudahan beliau cepat sehat, dapat memimpin-memimpin lom geutanyoe lagèe biasa, kemudian leupah geujak beuleupah ruwoh. Ala hazihi niyah syai'un lillahi lahumul Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. Bertepatan pada 12 Rabiul Awal malam Senin, ketika hampir masuk waktu subuh, bak watèe nyan ibu bapak dan tuan ban bandum, ketika Allah ingin menzahirkan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke permukaan bumoe nyoe, seorang nabi yang begitu sayang kepada umatnya, seorang ayah yang begitu sayang kepada anak-anaknya, dan seorang suami yang begitu cinta kepada istri-istrinya. Ha, bak watèe keuneuk geupeuzahir lé Allah melalui Siti Aminah yang mulia, abang bapak dan tuan ban bandum kakak, bak watèe nyan Allah utus empat orang bidan istimewa untuk menyambut kedatangan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, meunan. Jadi, Nabi geutanyoe nyoe kakak abang lôn tuan ban bandum, Nabi tanyoe nyoe watèe keuneuk lahé u permukaan bumoe nyoe, yaitu Allah kirimkan empat orang bidan istimewa untuk menyambut kelahiran Nabi Muhammad. Jadi Siti Aminah mengandung 9 bulan 10 hari, ibu bapak lôn tuan ban bandum. Watèe geukheun dalam kitab Al-Barzanji, yaitu oleh Imam Abu Ja'far Al-Barzanji itu, nyoe pengakuan Siti Aminah, "Ketika lôn mengandung, lôn hana lôn teupeue bahwa ulôn teungoh lôn mengandung." Itu pengakuan Aminah. Karena pakon? Bak watèe nyan nyang lôn teupeue teurangkat haid ulôn. Teurangkat masa-masa lôn haid. Bak watèe nyan keuh, bak buleuen peurtama nyan nyang bitée bak ulôn, yaitu Nabi Adam alaihissalam. Sabab pakon? Meunoe abang tuan ban bandum nyang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, 2 buleuen, 2 buleuen Aminah mengandung, ngon izin Allah bak watèe nyan meuninggai lakoe beliau yang mulia, yaitu Abdullah. Soe nyang han weueh até, inong toh nyang tak bersedih. Lam 2 buleuen ibu bapak leubeh kureueng lheueh meukawen, 2 bulan lebih kurang setelah menikah dan mengandung, nyoe ibu bapak meuninggai lakoe. Sedih Aminah, sedih. Adak beutanyoe pih kakak, ban tameukawen adék meuninggai lakoe. Sedih, sedih tanyoe. Ha, ya? Sebab pakon? Mantong baru-barunya. Masih ada, pokoknya meunan-meunan keuh. Ya kan? Beda nyang ka 10, 20 thon. Sebab watèe 2 buleuen nyoe gohlom, meunyoe tanyoe, boh, meunyoe tanyoe. Gohlom tateupeue lom toh seubeutôi akai lakoe tanyoe. Tanyoe agam gohlom tateupeue lom bang mana watak yang sebenarnya pada istri kita. Hanya meunyoe masa-masa 2 buleuen nyan ada susah-susah biôk mangat. Ada sakét-sakét biôk timang. Ada iteunak sigoe-goe lé inong tanyoe mantong teuseunyum. Ada icutiek sigoe-goe lé lakoe tanyoe mantong biasa. Ada keunong tampa biôk-biôk hana peue-peue. Mantong 2 buleuen. Mantong sayang-sayangnya. Begitu juga halnya dengan Aminah. Cuman beda ibu bapak tuan ban bandum ya. Itanyoe nyoe kon meunoe. Meunyoe 2 buleuen nyoe kan serba semuanya indah itu ketika itu. Bak watée serba indah nyoe berpisah dengan orang yang kita sayangi. Soe nyang han weueh até? Sabab gohlom tateupeue lom watak, kepribadian daripada pasangan kita itu sendiri. Maka dalam agama tanyoe adék lôn tuan ban bandum. Dalam agama tanyoe adék, Ya, bagi tanyoe sidroe lakoe geutuntun dalam syariat nyoe beusabar dalam menghadapi sikap seorang istri. Tanyoe sidroe peurumoh geutuntun dalam agama beusaba tanyoe di ketika menerima atau menyaksikan sikap nyang hana mangat bak sidroe lakoe. Meunyoe untuk tatuntut kesempurnaan lam donya nyoe hana. Saling melengkapi antara peurumoh ngon lakoe watée nyan. Ha, meunan jih. Ada? Nyang kaya. Jadi ka, Siti Aminah bersedih. Tapi Allah tak membiarkan ibu seorang rasul ini bersedih hati. Bagaimana caranya? Allah geuutus para nabi-nabi untuk trok bak Nabi, bak Siti Aminah. Bak buleuen nyang keuphon sampai Nabi Adam alaihissalam. Watée nyan geukheun lé Aminah meunoe. Nyoe lam kitab Al-Barzanji nyan na geukheun abang, ibu. Geukheun meunoe. Bak watée nyan lôn berada di antara tidur dan jaga. Ketika itu sampai sosok seorang laki-laki yang cahaya mukanya luar biasa. Kemudian dia memberi salam kepadaku, "Assalamualaiki ya Aminah." Geujaweueb lé Aminah, "Waalaikumsalam." Tatusoe lôn Aminah? Hana, geukheun lé Siti Aminah. Lôn nyoe Aminah Adam, bapak daripada seluruh umat manusia nyang na lam bumoe nyoe Aminah. Watée geukheun lé Nabi Adam gobnyan Adam, teukeujot Aminah. Oh, Nek Dam. Nek Dam geuh. Beutateupeue lé gata, wahai Aminah yang mulia, sekarang engkau berada, sedang engkau sedang mengandung. Aneuk nyang gata kandong nyan Aminah rahmatan lil alamin. Meunyoe lahé singoh Aminah Muhammad, meunyoe lahé aneuk gata singoh Aminah, taboh nan aneuk gata Muhammad, karena dia akan dipuji dari dunia sampai ke akhirat nanti. Ha, meunan. Jadi, nan Nabi nyoe seubeutôi jih ibu bapak ya, request daripada Allah melalui para nabi juga dengan tanda-tanda yang lain diberikan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Namanya di dunia disebut dengan Muhammad, di penduduk langit disebut namanya itu dengan Ahmad. Sampai geukheun lé Nabi Adam bak Nabi Aminah, "Aminah, nan aneuk gata di dunia Aminah itu Muhammad, di penduduk langit namanya Ahmad." Dalam Al-Quran tertulis Muhammad, Injil, Zabur dan Taurat tertulis namanya dengan sebutan Ahmad. Meunan. Maka nan Muhammad ya ibu bapak sudah lebih dulu ada. Dah. Jadi Aminah nyoe geupeugah, "Hana lôn teupeue lôn teungoh meungandong, karena peue nyang geualami lé ureuëng inong laén watée meungandong hana bak ulôn. Susah dan gelisah tak ada. Sakét keu sakét hana. Macam-macam nyoe hana. Ilôn biasa mantong meungandong, biasa mantong." Napa kon biasa? Wajar kakak ibu lôn tuan ban bandum ya. Soe nyang geukandong lé Aminah? Itanyoe pakon sakét? Wajar. Soe nyang i dalam ah? Kon nyan nyoe, kadang cit Ronaldo dalam nyan. Imeurunoe meu'en bola ilée. Kon mak nyang teubot-bot. Kemudian minta maaf, minta maaf, ya Bapak, minta maaf, ya minta maaf. Nyoe untuk meluruskan sejarah supaya bék tuwoe tanyoe. Aminah watée meungandong, itu perut beliau seperti biasa. Lagée biasa. Minta maaf lôn kheun, hana lagée tanyoe pokok i. Ha, hana lagée nyoe. Aminah, lagée nyoe ju. Adik, hana sapeue. Sakét-sakét teuôt hana, kieng hana ngop-ngop. Lagée tanyoe, lala utak ngop-ngop. Ya kan? Wajarlah lagée tapeugah bunoe, soe ya Nabi Muhammad, soe aneuk tanyoe. Ka meunan? Dah nyan. Jadi, bak buleuen nyang keudua thon Nabi Cis. Nabi Cis nyoe juga memberitahukan kepada Siti Aminah. Nabi Cis nyoe aneuk Nabi Adam nyang keuneulheueh. Nyang watée lahé Nabi Cis nyoe ibu bapak tak ada jodoh buat beliau. Sebab di zaman Nabi Adam nyoe kawin silang berlaku. Kawin silang. Aneuk Nabi Adam, Siti Aminah, apa nama, Siti Hawa nyoe meulahé, sigoe meulahé keumbeue mandum. Keumbeue gobnyan nyan geuseutée lé Allah Taala. Sidroe inong, sidroe agam. Ma meunan. Lahé nyang nyoe sidroe inong, sidroe agam. Lahé nyang keudua sidroe inong, sidroe agam. Jadi, nyang kakak meukawen ngon adék, adék meukawen ngon abang. Lagée nyan. Paki ya, lagée nyan. Pokok jih lagée nyoe, lagée nyoe. Nyang kakak inoe meukawen ngon adék inoe, nyang adék inoe meukawen ngon bang inoe. Nyang keu lagèe nyan, silang-silang. Kan itu mula pertama terjadinya pembunuhan di antara Habil dan Qabil. Pakon jeuet na seumupoh-seumupoh, ibu bapak? Pertama terjadi itu karena perempuan. Makanya ramé tanyoe jinoe kakak abang tuan ban bandum. Kejadian pake-pake sabe tanyoe itu disebabkan oleh beberapa hal. Yang pertama karena inong, ramé ureueng meutak karena inong. Tanyoe agam meunyoe inong hana yum nyawöng. Ada kata lagèe nyan. Meunyoe ka tasayang bak sidroe inong, emang tabiatnya dari sana dulunya. Meunyoe sayang bak sidroe inong, han tapeuduli hareuta abéh, han tapeuduli sapeue-sapeue. Emang tabiatnya sudah dari sananya. Nabi Adam karena sayang kepada Siti Hawa, geutinggai syurga yang maha mulia. Padahai peue nyang hana lam syurga. Karena Siti Hawa teubiet dari dalam syurga keunoe u bumoe, geuseutôt lé Nabi Adam. Rela Adam itu menderita demi Siti Hawa. Ma inong hana akai kadang-kadang sigoe-goe. Nyan inan. Kami laki-laki rela menderita karena kalian. Maka di ketika kamoe ka na sajan awak nyoe, bèk awak nyoe tinggai-tinggai kamoe. Nyoe kadang na siteungoh inong banci tanyoe kon nyan. Di ketika dulu masa-masa hana, sabe-sabe tamumita. Watèe ka na, takalon lakoe agak-agak keuribo biôk, mita laén. Anco kamoe karena awak nyoe. Binéh pasi kamoe tinggai karena awak nyoe. Jak meublaôt kamoe karena awak nyoe ingin membahagiakan kalian. Kan? Jadi, Nabi Adam meninggalkan nikmat beliau, yaitu tinggal di surga, karena bak watèe nyan didorong oleh rasa sayang dan cinta kepada Siti Hawa. Padahai lam syuruga peue kureueng? Hana kureueng sapeue lam syuruga. Nyoe bèk tapike lam syuruga deungon lam donya, lagèe lam donya nyoe, bang. Seumangat-mangat lam donya hana duek bayang mangat lam syuruga. Ma Teungku ka lheueh leupah keudeh Teungku, gohlom cit. Kon Nabi peugah lagèe nyan. Geutanyoe gohlom trok keudeh, singoh ka takalon meunyoe trok, meunyoe trok. Kadang cit piôh ideh ilèe. Nah, ya, itu. Lam syuruga nyan hana payah magun. Lam syuruga hana payah mumita. Peue nyang peureulèe tinggai lakèe. Tinggai peugah. Nyoe peureulèe keu eungkôt panggang keurapè, tinggai peugah, keurapè, keurapè, keurapè panggang, geulubum keurapè panggang inan. Ngong-ngong kicap ka na. Tinggai syutit pajoh, abéh eungkôt tuleueng jeuet keu eungkôt lom. Ingat, mangat lam syuruga. Hawa boh gorom, turi boh gorom. Dalam boh gorom, boh gorom, boh gorom, ya Allah, hawa dalam boh gorom, boh gorom. Biasa ideh di pulo dilèe, di lam pulo lôn pajoh boh gorom nyang inti jih gula aren. Kucupuk, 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 kucupuk. Tinggai pajoh. Enak di surga. Luar biasa. Teumpat éh di surga itu, kan dalam surah Al-Waqiah ya, wa furusyim marfu'ah, kasurnya empuk, teubai, hana seubandeng ngon spring bed tanyoe. Spring bed tanyoe kakak ibu mungkin meunyoe tagrôp di ateueh nyan inan-inan dong tanyoe. Ijih double bed. Meunyoe tagrôp inan, ateueh loteng sangkot. Dub nan mangat lam syuruga. Gulé-gulé tanyoe inan. Bahkan satu riwayat dikatakan ibu bapak, Allah nyoe sekurang-kurangnya, nyoe ureueng nyang paleng, sebab lam syuruga na cit nyang gasien. Na cit nyang gasien. Na nyang kaya, na nyang gasien. Sama lagèe lam donya nyoe cit meunurot amalan tanyoe. Kan? Meunurot amalan tanyoe. Na ureueng lam syuruga nyan bisa jak keudeh, bisa jak keunoe. Na ureueng lam syuruga nyan kon bisa, meunyoe teungoh uroe bisa lakèe malam. Nyoe teungoh uroe umpama jih, "Ya Allah, lôn nak su malam," malam ju. Lagèe nyan. Na nyang lam syuruga nyan, meunyoe keuneuk jak bak ngon ho-ho keuneuk jak, jak. Tinggai peugah mantong. Ada yang memang menanti saja. Weh, mantong gok jak kalon tanyoe. Nyang biasa lagèe nyan, hana ngon peue tajak. Na ngon peue tajak kadang hana trok tingkat nyan. Jadi, na ureueng bertahap, bertingkat-tingkat. Sebab amal ibadah seorang hamba di dunia juga bertingkat-tingkat. Nikmat yang paling tinggi di surga tak lain, abang lôn tuan ban bandum, ketika seorang hamba dapat menyaksikan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyan nikmat nyang paleng rayeuk. Dah nyan, nyang ka nyan. Jadi, Lam syeuruga nyoe, ureuëng nyang paleng gasien dalam syeuruga geujok lé Allah Taala tanoh sejauh mata memandang. Nyang paleng gasien na. Meunyoe inoe kadang ateueh tanoh. Nyang paleng gasien. Sejauh mata memandang, Allah akan membuatkan bangunan untuknya. Satu bangunan geupeugöt lé Allah na 40 boh kama. Saboh kama na 40 boh teumpat éh. Setiap teumpat éh na 40 boh bantai. Ya kan? 70 boh bantai. Setiap bantal dihuni oleh seorang bidadari. Nyang paleng gasien na. Nyang keu nyang gasien. Saboh istana geupeugöt lé Allah 70 boh kama. Na rumoh nyang 70 boh kama? Ada jauh. Saboh kama 70 boh teumpat éh. Mambetoh keu teumpat éh. 70 boh. Hék teumpat éh nyoe grôp keudéh, hék keudéh, grôp keudéh, hék keudéh, grôp keudéh, hék keudéh, grôp. Grôp-grôp inan dong, ayo. Ada teubiet-teubiet. Saboh teumpat éh 70 boh bantai. Saboh bantai dihuni oleh seorang bidadari. Maknanya apa? Saboh teumpat éh 70 droe bidadari nyang jikeudayang-dayang tanyoe. Saboh riwayat peugah meunan. Man 70 droe inong gét buet. Bidadari nyan keu soe, Teungku? Lakée meu'ah kakak ibu nyoe, lakée meu'ah malam nyoe. Bidadari nyan oh hana keu awak nyoe. Nyang khusus keu kamoe agam. Ha. Man bidadari nyan kamoe peue cit nyang na, Teungku, nyang inong-inong? Hana sapeue. Kamoe hék ibadat, Teungku, taat keu lakoe, Teungku, kiban, Teungku. Mampu kiban hana tu'oh peugah na. Sabab kon lôn tukang jok, meunyoe lôn inan teuk jeuet lôn jok bibit sapo. Nyoe hana, kon tanyoe. Kon tanyoe panitia inan. Jadi kiban, Teungku, bèk tanyong bak lôn. Jadi hana guna kamoe taat, Teungku. Nah. Jadi keupeue guna? Guna tanyoe taat keu Allah Taala, taat keu lakoe kakak, Allah akan menjadikan kalian nanti sebagai ratu bidadari di surga Allah. Mudah-mudahan nyang hadir malam nyoe ibu bapak beujeuet keu ratu bidadari mandum. Tapi lôn lakée meu'ah cit. Kon model-model awak nyoe jeuet keu ratu bidadari. Oke, maksud dia keu nyoe. Awak nyoe cit. Cuman kon lagée nyoe beuntuk i. Meunyoe lagée nyoe rupa, ratu bidadari, bungu gok kalon. Cantik lagi kalian nanti. Lagak awak nyoe lom. Kalian usia kalian saboh riwayat 17 tahun. Makanya ureueng tuha hana lam syeuruga. Hana soe keumat urok ki ié nyang idéh. Hana idéh puskesmas, hana idéh. Sebab hana sakét. Sebab di dalam syeuruga nyan peunyakét hana, brôk até hana, hana meurubot-rubot, mapeue tarubot cit ka nyan duh. Ya, ya. Nyan dalam syeuruga. Ureueng watée nyan umu 17 thon, 17 tahun semuanya usia. Na nyang peugah umu inong, umu inong 24 thon. Ha, na nyang peugah 27 thon. Singoh ka takalon meunyoe leupah tanyoe keudéh. Insya Allah. Dan hana tuha-tuha. Kulét awak nyoe lagak. Kulét lam syeuruga nyan ibu bapak nyang na tinggai bak tanyoe jinoe gigoe ngon gukée. Nyang kulét lam syeuruga. Nyoe gukée tanyoe jinoe nyoe, gigoe tanyoe jinoe nyoe, nyoe ibu bapak ialah dari tanahnya surga. Sebab watée geupeugöt Nabi Adam ibu bapak ya, geupeusaho tanoh syeuruga ngon tanoh donya. Tanoh donya jeuet keu kulét ngon keu asoe. Kemudian tanoh syeuruga jeuet keu gukée, jeuet keu gigoe ngon keu tuleueng. Ya kan? Jadi singoh kiban tanyoe lam syeuruga, Teungku, kulét tanyoe, singoh takalon. Ilôn pih hana meu'oh cit jinoe. Singoh takalon lam syeuruga. Pokok jih awak nyoe lagak lam syeuruga singoh. Lagak menjadi ratu bidadari, insya Allah, insya Allah. Mudah-mudahan menjadi ratu bidadari lah semuanya. Insya Allah ya. Amin ya rabbal alamin. Dah. Jadi Nabi Adam geutinggai kebahagiaan dalam surga demi seutôt Siti Hawa. Habil dan Qabil saling membunuh ketika itu, abang membunuh adiknya karena tak adil, karena tak mau menerima, yaitu keputusan Nabi Adam alaihissalam. Sebab yang lahé pun Habil, Habil, Qabil, Qabil kan? Nyoe geupeusaho inan dua droe inong, Labudda ngon Rahmah. Labudda nyoe agak ancô biôh. Rahmah nyoe lagak. Watée nyoe keuh bak geuseulang nyoe keuh hana iteurimong watée nyan. Akhirnya terjadi pembunuhan. Pembunuhan pertama yaitu antara Habil dan Qabil, kemudian lheueh nyan efek pertama pembunuhan tak lain adalah karena rebutan wanita. Makanya abang-abang beugét-gét, bang. Apabila na kadang-kadang enteuk tanyoe inong, tanyoe kadang tateupeue agak meulaén akai. Agak-agak meulaén, bék meutamah desya tanyoe. Nyoe tateupeue umpama jih, inong tanyoe hana seutia lé bak tanyoe. Nyoe uroe iteubiet seupôt ijak, beungoh ijak seupôt diwoe cit kon jak keureuja. Ijak ho cit pat tatuho tanyoe. Ka lheueh talum-lum keumae ka lheueh takalon-kalon. WA ka mulai meugunci, HP ka hana mupat-mupat lé som-som. Ha kan? Am ka mulai-mulai lagée nyoe. Meunyoe ka na bukti inong tanyoe na salah, jangan sampai gelap mata kita ketika itu tahayun boh sapai, tahayun parang lain sebagainya. Kiban cit cara teungku? Meurumpok tanyoe ngon wali inong tanyoe. Ilôn adék awak nyoe, mak aneuk awak nyoe rasa lôn han ék lôn peutimang lé. Pulang beugét-gét. Lé nyan jih. Enteuk kadang-kadang kebanyakan kejadian di media sosial sekarang, tak sanggup menerima karena istrinya berselingkuh. Ia sah parang. Habéh. Meutek-tek. Meutamah desya tanyoe. Berdosa kita. Lheueh kecewa tanyoe di dunia, dosa nanti di akhirat. Maka kiban cara cit? Cara jih hana laén, bang. Ayo. Kalau bisa saba-saba, kalau hana bisa saba, pulang balik bak ureueng chik. Nyan jih. Ramé that ureueng inong mantong lam donya bang ipreh tanyoe antri, antri mantong. Nang dong. Jangan kalian pikir kalian meninggalkan kami masih hana lé inong galak keu kamoe. Ramé that antri di luwa deh. Ayo, ayo. Ayo. Ayo, dah ya. Hadirin kaum muslimin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, yaitu turun Nabi Cis di malam yang kedua. Bak buleuen yang kedua itu turun Nabi Cis alaihi salam. Ketika turun Nabi Cis, Nabi Cis nyoe kon hana inong gobnyan. Watée pertama hana peurumoh gobnyan pakon, karena lahé gobnyan sidroe. Sampai Nabi Adam watée nyan meupikiran cit ngon Siti Hawa. Ya Allah, ya Tuhanku, nyoe basa tanyoe dek wa nyoe paki nyoe. Nyoe Cis hana ngon, pajan dimeukawen. Dia sudah besar, ngon soe tapeukawen. Meupikiran. Makanya nyoe adék-adék lôn tuan nyang muda-muda dek, awak nyoe meunyoe gohlom trok masa meukawen, bék awak nyoe lakée lé. Na masa kamoe ureueng tuha susah kamoe kalon awak nyoe hana meukawen. Ketika masa kamoe susah kamoe kalon awak nyoe hana meukawen, watée nyan keuh awak nyoe lakée, pri mandum. Tapi meunyoe jinoe gohlom trok masa talakée meukawen, tanyoe mandum. Tanyoe mandum ah. Nyoe umu 25, umu 24 lakée meukawen. Na nyang umu 22. Ih, gohlom jak tupat lom. Awen mak, awen mak, awen mak, awen mak, awen mak, awen mak, awen mak. Emosi belum sanggup kita mengontrolnya, bék awak nyoe pikir meukawen kon mangat ni mantong. Bék awak nyoe pikir meukawen, takalon gok imé inong na bak jalan. Oi, oh mangat. Nyan na kadang-kadang woi na muprang jih. Dalam rumah tangga nyan, beusanggup ilée takontrol emosi sigoe-goe. Di ketika tanyoe keuneuk meukawen, oh lôn umu 25, teungku 24, 22, ka sanggup lôn kontrol emosi. Ndak masalah kalau memang ka oh. Tapi jangan sampai nanti lheueh khanuri rayeuk-rayeuk, taundang jamé, resepsi, kemudian hana trok lé buleuen tateumaleuek. Nyan peukara jih. Maka cobalah matangkan pemikiran kalian ketika kalian ingin menuai, menanggung satu tanggung jawab yang seubeutôi jih sigohlom nyan hana tanggung jawab awak nyoe, beusiap awak nyoe sebagai pemimpin. Jeuet keu lakoe nyoe deh han sép ngon péng tang deh. Jeuet keu lakoe nyoe han sép itanyoe sép ngon. Han. Mesti ada sabar di batin kita yang luar biasa. Pakon? Sibuleuen dua buleuen tameukawen ngon inong. Gohlom tateupeue lom klat inong tanyoe. Watée gohlom-gohlom meukawen, oh, leumoh. Kek na tu nggak, kek na na dah mandi belum, kon nyan tanyoe. Watée ka lheueh meukawen kon nyan lé, pat jinoe, wow. Aneuk hana pampers. Nyang nangka nyoe lembut geulanteue ujong. Di sinilah seorang suami mesti sabar. Sebab watée tanyoe idot lé inong, syaitan nyang paleng rayeuk abang nyang keuh bak tanyoe lakoe. Bila kita tak berhati-hati, bak watée nyoe keuh banyak seorang suami mentalak istrinya dengan sebab teungoh beungéh-beungéh. Ya, ya. Inong ilap ju bak tanyoe, ibeungèh ju bak tanyoe, idot tanyoe, kadang itumpang kieng, kon le problem nyoe lam rumoh tangga. Nyoe lakèe meu'ah. Nyoe takheun bak gob, saya tanya-tanya inong. Udah aneuk miet payah deungoe. Na kadang-kadang masa-masa inong meuhot bak tanyoe hana puléh-puléh. Tanyoe tawoe dari keudè, kemudian tawoe rumoh jih hana imarit ngon tanyoe. Tanyoe tawoe dari laôt, péng bak jih tajok, kemudian jih hana ikalon ateueh tanyoe, péng icok, tanyoe hana ikalon. Kon biasa inong lagèe nyan. Ha kan? Jadi kemudian kadang-kadang enteuk, na kadang-kadang meuhot inong nyoe trok sibuleuen dan trok 15 uroe, kadang hana ipeugah-peugah haba ngon tanyoe. Bila inoe tanyoe lakoe hana saba, inoe keu keubanyakan poh seumupoh, kemudian jeuet keu taleuek teumaleuek, nyan keu inoe jeuet. Na kai jih kon? Ureueng inong nyoe meunyoe teungoh beungèh ha, abang nyoe, rata-rata ureueng inong nyoe jih, peue nan jih, sok nok. Suka jual mahal dia. Seolah-olah jih dan carông beungèh. Cuma kiban cit cara, meunyoe that umpama jih kon uroe nyoe beungèh, singoh beungoh ujoe peuraman. Ujoe marit nyoe jih. Aneh lah kawan gombo ni, aneh. Ikut ni. Lusa kheun lom. Marit lom gét-gét, hana iseuôt. Saraya marit lom. Saraya marit lom. Meunyoe kana sigoe minggu tamarit hana iseuôt-seuôt, bèk marit-marit lom jih. Itanyong bèk seuôt. Abang, oh bang, geunyandong. Na péng beulanja, sebab inong meunyoe ka habéh beulanja, dak tanyong mita. Angkura ya. Ha kan? Meunyoe teungoh le péng bak jih, oh, aku rajanya. Lagèe nyan péng kalon dompet péng beucah peutik tinggai. Nyang ka mulai. Ya, tinggai peugah dong. Lepok bajèe kacau. Lagèe nyan jih, iji ka slow, beugèt-gèt. Biasa mantong. Kemudian abang, problem lam rumoh tangga nyoe jih, apabila ureueng inong teungoh beungèh that keu tanyoe, teubiet tanyoe. Teubiet. Lagèe nyan jih. Buka pintu, teubiet. Bèk trom pintu. Tateuntèe meunyoe reuloh tanyoe siang peugèt. Makanya ureueng agam nyang trom pintu sipak tingkap, nyan ak. Lé tasipak pintu leungkang nyan seh, soe peugèt? Geulubum jibapo pintu, nah ka. Nyan teungoh beungoh jih ablain seh bak keudè. Iji tukang pasang, inong ikalon dong karat. Iji bèk pintu tasipak. Peue cit, angén-angén jeuet. Nyan. Ureueng inong meunyoe teungoh beungèh that bak geutanyoe, bak teungoh beungèh that bak geutanyoe. Kiban cara jih? Teubiet tanyoe ilèe. Padum uroe teubiet teungku, bèk trok siuroe. Beungoh teubiet, malam woe. Cok uroe, jak bangon hai baju bu lé sigoe u. Oh, mamak nyan. Nyan. Kemudian teuk gèt lom. Kemudian hana cit marit, teuk teubiet lom. Jangan layani sekali. Bèk layani. Sebab syaitan nyang paléng rayeuk bak tanyoe tu ah. Meunyoe ketika hana teulayani, inong keu syaitan. Nyan dub, kah meumita raseuki keu jih, ka jak u laôt 20 uroe, ijo tuboh-tuboh kah, untuk ka peuseunang jih, watèe lagèe nyoe hana imarit ngon kah, kah tapih ju sigoe. Inan keu tanyoe lakoe tatapih inong kadang-kadang. Nyoe lakèe meu'ah malam nyoe kakak, lakèe meu'ah bang malam nyoe, lakèe meu'ah that lôn malam nyoe. Nyoe na lam kawan tanyoe kadang nyang ka 2 buleuen hana sapat éh ngon lakoe. Sohom. Nyoe bandua ma na ijak deungoe dakwah malam nyoe. Lakoe na ijak, inong na ijak. Na nyang ka sibuleuen kadang hana jeuet, hana ka pisah éh ngon lakoe. Nyoe dak jeuet bèk lé. Nyoe kakak-kakak droe banmandum. Nyoe awak nyoe patéh jeuet hana boh. Patéh jeuet hana jeuet. Ilôn urusan lôn peugah, deungoe-deungoe han bak bèk. Ka lôn peugah. Kadang-kadang tu, tamong lam kama, teumpat éh tanyoe hana lé. Kadang-kadang awai jitamong lam kama, digunci pintu. Nyoe kiban cara jih? Nyoe bèk paksa. Nyoe bang bèk paksa. Bungkôh tah ju tanyoe meusiat, cok bajèe, cok siliweue, cok ie jakong, kupiah bèk tinggai, untuk seumayang nanti, sebab tanyoe kamoe paké ngon seumayang yakin nyoe. Hana ho tameungadu lé, cok bak Tuhan tu. Cok pasoe lantai beurangkat. Ho lôn beurangkat teungku? U Pulo Aceh nyang paih. Jadi hana jaringan di u. Hana ho telepon nyoe. Pulo Aceh di, keuraja-keuraja di atau u Seunabang, keuraja-keuraja u Sabang di. Ha, 2 buleuen, 3 buleuen, wow. Insya Allah gèt di. Lagèe nyan jih. Bèk enteuk inong beungèh keu tanyoe, tanyoe payek-payek rumoh ha. Bungui kalon tanyoe. Untuk memperbaiki itu sulit. Untuk peureulôh nyoe mudah, untuk kita memperbaiki itu sangat sulit adanya. Lagèe nyan jih, bang. Dah ya? Tawoe bak sot. Ureueng nyang paleng rayeuk syaitan ketika mupake, bak tanyoe agam. Nyoe beuingat. Beuingat dah, bang. Maka jih nyoe adik-adik nonton ban bandum, ya kan? Usahakanlah kepribadian kalian sudah mantap, akai awak nyoe ka sehat, kemudian emosi ka kontrol biôk-biôk, dah hana leueng biôk-biôk, teukeudi ka lagèe nyoe, insya Allah ketika kalian berumah tangga nantinya, 1 thôn 2 thôn, 3 thôn 4 thôn, ka tateupeue toh tabiat inong tanyoe nyang hana timang, tanyoe ék tasaba watèe nyan. Sebab itu biet tabiat inong tanyoe saba ngon hana saba nyoe, kakak, ibu, abang, dek. Lheueh 2 thôn tameukawen, inong ka tateupeue. 1 thôn, 2 thôn nyan ka mulai deuh, ha. Kriet inong tanyoe ka mulai deuh. Aluh ayak lakoe tanyoe ka mulai deuh. Nyan ka mulai deuh. Inong mulai deuh jih. Meunyoe barô-barô, meu'èh rô-rô ju. Cit ka meunan jih. Dah ya? Kembali kita ke persoalan dasar. Bak buleuen keudua watèe nyan trôn Nabi Cis. Jak bite bak Aminah. Buleuen nyang keulhèe trôn Nabi Idris. Buleuen nyang keupeuet trôn Nabi Tolom. Nuh, kemudian Nabi Ibrahim, kemudian Nabi Ismail, kemudian turun Nabi Musa, kemudian juga ada turun Nabi Isa alaihissalam untuk jak bite bak Siti Aminah. Maka Aminah ketika itu dihibur oleh Allah Subhanahu wa Taala. Bahkan geupeugah ibu bapak, trok tahap nyoe geujok bak Aminah lé Allah Taala. Di ketika Rabiul Awal pertama sekali masuk, awai phon tamong Rabiul Awal, geujok lé Allah kelebihan bak Aminah watèe nyan, geubuka hijab pendengaran Aminah. Aminah bak watèe nyan deuh geudeungoe salawatnya para malaikat di langit dengan ribuan bahasa. Geudeuh geudeungoe lé Aminah. Dubnan geujok kelebihan, geupeuseunang até lé Allah Taala. Pakon geupeuseunang até? Wab lakoe gobnyan meuninggai. Sebab pakon? Nabi yang ada dalam kandungan dak jeuet bèk terganggu. Geupeuseunang até Aminah bak watèe nyan lé Allah Taala. Kalau Allah berkehendak, teungoh susah bisa seunang tanyoe. Bisa seunang. Dika. Na nyang saboh-saboh masa Aminah nyoe geubuka hijab pandangannya. Deuh geukalon para malaikat dan para bidadari. Bahkan di bulan Rabiul Awal nyoe, ibu bapak, na pernah gobnyan lam kama gobnyan itamong cicém. Cicém, cicém, cicém. Cicém, itamong lam kama lôn cicém, kemudian dikipah-kipah sayeuep jih bak badan ulôn. Kemudian cicém nyoe silih berganti dia datang. Semakin that jikipah, semakin ramé nyang trok cicém, semakin seunang até lôn watèe nyan. Cicém nyoe begitu cantik, hantom kukalon cicém seulagak nyoe seulama udép lôn lam donya, kheun lé Aminah. Nyoe cicém itamong. Kon tet-tet. Kon tulo. Cicém peue cit, Teungku? Apa kuteupeue, bèk lôn meu Aminah hana geuteupeue peue cicém. Adi ya, cicém geukirém lé Allah Taala, yang di mana cicém nyoe bercahaya. Tapike-pike, bapak, tapeuhaloh-haloh, kalau tabaca dalam kitab An-Ni'matul Kubra alal Alam nyan, proses kelahiran Nabi nyoe, ibu bapak, lagèe lam filem. Tapi kon filem nyoe biet-biet kelebihan yang Allah berikan kepada Siti Aminah. Na masa-masa Aminah dikunjungi oleh para bidadari. Puncak kebahagiaan Aminah pat bertepatan pada 12 Rabiul Awal, tahun gajah, di ketika hampir tamong waktu suboh, bak watèe nyan keu ibu bapak, Allah peuteubiet peuet droe wanita istimewa ingin menyambut kelahiran baginda Nabi. Nah, Aminah teungoh geuduek. Geuduek Aminah di rumah beliau. Aminah sidroe gobnyan watèe nyan. Abdul Muthalib dari Maghrib nyan ka awai geutamong lam Ka'bah. Ka awai geutamong lam Ka'bah, memuji Allah, berdoa kepada Allah lam Ka'bah. Hana geuteubiet-teubiet Abdul Muthalib watèe nyan geumeudoa. Hana geuteubiet-teubiet. Dari Maghrib geumeudoa bak Allah Taala untuk seulamat Aminah ngon cucoe gobnyan sampai suboh. Meunyoe tanyoe bang, han ék tameudoa lagèe nyan, meukuboh ié babah nyoe. Itanyoe bèk dari Maghrib sampai suboh, panyang Teungku baca doa Samadiyah meuphot-phot tanyoe. Amin. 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 Trép sampôh mai piôh Teungku. Ata sot-sot diulang. Ya kan? Nyoe tanyoe Teungku ka lagèe nyan. Sebab tateupeue peue makna ata nyang geubaca nyan. Ata tabaca, ata geubaca lé Teungku tateupeue peue makna i. Ata sot-sot. Ada tak salah? Kita nyoe. Amin. Kon ya Rabbana ju kon. Jadi, na nyang teubak doa teungku ah. Nyan lheueh birahmatika ya arhamar rahimin, nyan pasti Rabbana ju, pasti Rabbana, karab siteungoh jeuem ka dihambu. Birahmatika ya arhamar rahimin. Allah lah disambung lom. Dub nuan cu tanyoe bang. Ya kan? Makanya nyoe adik-adik, nyoe adik-adik dan teungku-teungku dek. Bila kalian diberikan kesempatan untuk berdoa nanti oleh Teungku Imum tanyoe, apabila kalian diberikan kesempatan geujok mikrofon lé gurée-gurée tanyoe untuk meudoa, bék panyang-panyang dah. Hak hana gét cit ngon mujamaah, khairul umuri ausatuha. Sebaik-baik urusan itu yang pertengahan. Kenapa panyang-panyang dah? Itanyoe meunyoe ka panyang dah tameudoa nyan jamaah hana ibuet lé jaroe. Kati pai kudu. Mata batu. Isadu ju. Amin. Amin, amin. Ma meunyoe jaroe ka ateueh pai na lom. Nyoe ka pasrah habéh nyoe. Ijuk, ijuk, hamba bék. Maka jangan terlalu panjang. Kurang etis. Lôn teungku cit biasa panyang lôn meudoa teungku, jeuet dah pakat gob. Lam kama meudoa beutôi beungoh pakon. Beumeurujoh-rujoh i babah dah. Hana masalah. Kalau pribadi ndak masalah. Sebab nyang tanyoe meujamaah nyoe ibu bapak, kita ramé, ôk sama itam, tapi keadaan kita berbeda. Na nyang lam jamaah gohlom pajoh bu, cit preh-preh pajoh bu. Ngomong, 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 amin, ikheun amin. Nyan watée ikheun amin kon babah dong kheun amin, glang-glang ka itu. Cit kasek dua. Wah bu. Makai singkat padat. Dia nyai ji. Tanyoe sunat tapeuamin doa teungku. Tanyoe bék beuo peuamin. Amin. Peue makna amin? Astajib. Teurimong doa teungku kamoe, ya Allah. Teungku meudoa, tanyoe lakée teurimong. Nyoe baru connect, sesuai. Ya kan? Teungku geumeulakée bak Allah Taala beuton rahmat, tanyoe likot. Amin. Teurimong doa teungku kamoe, ya Allah. Beupanyang biu, amin. Makna jih astajib, astajib teurimong, kabulkan ya Allah. Bék singkat amin, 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 amin. Nyan kon makna jih astajib. Makna amin, aman, tenang. Teungku ka meukuboh ya bah, tanyoe likot amin, tenang ku, tenang, tenang ku. Mahai kakak gigi malaikat likot. Maka doa teungku hana geuteurimong nyoe kon karena teungku nyan hana tuoh meudoa. Makmum jahanam. Ikak meukuboh i babah, hai nyoe amin. Ji. Amin. Amin. Sunat tapeuamin. Nah, lagée nyan. Sunat. Nyang doa toh sunat tapeuamin teungku. Doa nyang jeulaih tadeungoe watée geubaca lé teungku. Sebab lakée meuah dek, boh lakée meuah bang. Na kadang-kadang ureuëng meudoa, oi, kap-kap doa. Imomoh-momoh doa, cayée doa beulaku. Ancu. Hana tateupeue peue-peue lakée. Allahumma. Birahmatika ya arhamar rahimin. Hana bék lé peuamin. Pakon han tateupeue peue nyang teungoh imok-mok. Hana sunat dia peuamin. Maka, meunyoe na teungku-teungku meudoa lagée nyan teungoh, balek ju keu tanyoe. Allah, teungku lagée ampôn, kon han kupeuamin, ya Allah, ka hancu dah ka doa. Doa je tanyoe, doa tanyoe. Doa je, doa tanyoe. Sebab nyan hana teupeue peue ilakée, kadang cit ilakée beumaté tanyoe. Hana teupeue, ya? Pada teupeue tanyoe dari mak-mak lagée nyan, ha? Gak marit lagu ureuëng gigée, ha? Mandum maté, mandum maté, mandum maté, mandum maté, mandum maté, mandum maté, mandum, ya Allah, maté, mandum. Nyang na utang lôn bak jih bubagah maté. Tanyoe likot. Tanyoe cit ureuëng jak jamaah. Amin. Teurimong doa teungku kamoe, ya Allah. Geuteurimong lé Allah Taala. Woe rumoh jeuet teh teurok maté. Peugah lom. Habéh, ilak angén. Mampu kan? Jadi, makanya meunyoe na ureueng meudoa lagèe nyan, balek ju keu tanyoe, meudoa bak Allah Taala beugaseng ju tanyoe. Beugaseng ju doa. Lagèe nyan. Hana teupeue peue ilakèe. Man teungku na cit lagèe nyan teungku. Kon maksud tatudoh teungku na lagèe nyan. Nyoe kon untuk tatudoh. Untuk ihtiyat, hati-hati. Bèk awak nyoe pike teungku paih mandum. Ingat ah. Bèk bang kamoe kupiah, kamoe ija kong. Oh, kaget. Oh, gohlom teuntèe. Mudulé dada iblih nyan kadang-kadang. Kadang-kadang. Hai, ke kapah dah. Nanti mah. Lagèe kakak-kakak, adik-adik, mandum nyang lakoe awak nyan teungku. Nyoe beuingat-ingat. Nyoe biasa kadang tanyoe jamaah suboh ngon lakoe tanyoe. Gobnyan meudoa, tanyoe peuamin. Nyoe meunyoe mop-mop doa lakoe, bèk peuamin barang ho. Musibah awak nyoe. Kadang cit ilakèe saboh teuk. Ilakèe tulông bak tanyoe. Bideng Ramadan, bideng Ramadan, bideng Ramadan, bideng Ramadan. Ya Allah, beuteubuka keu até inong lôn, beuitem keu teken surat. Tanyoe likot. Amin. Teurimong doa lakoe lôn, ya Allah. Geuteurimong lé Allah Taala. Ho tanyoe. Teungoh malam tabeudôh, "Entang toh kuteken, Bang." Surat cit ka na bak jih, "Entang nyoe kah teken." Damat. Makanya meunyoe na lakoe mop-mop doa, nyang meunyoe awak nyoe jamaah teungoh ilikot lakoe doa, lakoe meudoa. Imop-mop doa di lakoe. Lheueh meudoa, duek ju ikeue lakoe. Tanyong, peue geulakèe watèe meudoa? Teuingat lôn teumop-mop lam kawan doa nyoe peue teulakèe nyan. Ha, peujeulaih, ha? Oke, nya. Hana peuyakin dak tanyoe keu lakoe tanyoe, Kak? Hana peuyakin dak? Walaupun teungku, ramé teungku nyang burék. Maksud kon teungku inoe, teungku laén, gampông laén. Teungku nyang hana lam donya. Nah, singoh lôn jak ho laén lôn kheun teuma inoe. Meunyoe lôn kheun laju inoe, kodong leupah luwa tu. Di kamoe lakoe ceureudek kamoe. Bisa kamoe. Dah ya. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Abdul Muttalib na lam Ka'bah, geumeudoa. Ya Allah, ya Tuhanku, beuseulamat meulintèe lôn, beuseulamat cucoe lôn, leubeh rahmat keu meulintèe lôn, leubeh rahmat keu cucoe lôn, ya Allah. Nyan sabe-sabe geumeudoa bak Allah Taala. Bak watèe nyan ibu bapak lôn tuan ban bandum, empat wanita istimewa pertama keluar Siti Hawa. Rot lam tiang. Kalau geukheun lam kitab Nurul Mustafa, rot lam tiang geuteubiet. Lam An-Ni'matul Kubra alal Alam juga demikian. Aminah teungoh geupandang-pandang tiang rumoh awaknyan, perlahan-lahan tiang terbelah menjadi dua. Ketika tiang nyan terbelah menjadi dua, diteubiet yang pertama inan sidroe ureueng inong yang sangat luar biasa cahaya mukanya. "Assalamualaikum ya Aminah." "Waalaikumsalam." Aminah hana teukeujot lé nyang teubiet-teubiet lam tiang ah. Ka biasa. Na kadang-kadang enteuk rot bintéh iteubiet su. Na nyang kadang-kadang enteuk rot bubong jeungeuk Siti Aminah tron u yup. Ka biasa bak Aminah, hanjeuet keuhai lé. Sabab ka geuteupeue lé Aminah bahwa ini pertolongan daripada Allah. Nabi keuneuk meulahé, Aminah keuneuk meulahé, bidadari tu. Aminah keuneuk meulahé, ureueng-ureueng istimewa nyang trok. Tanyoe keuneuk meulahé, burông trok. Ka lagèe nyan cit ka biasa jih. Cit ka meunan. Hanjeuet keuhai dah. Hanjeuet keuhai dah nyan. Nah. Nah. Kemudian keluar Siti Hawa. "Assalamualaikum ya Aminah." "Waalaikumsalam." "Tatusoe lôn Aminah?" "Hana. Lôn Aminah Hawa." Hawa Aminah. Peurumoh Adam. Ibu daripada seluruh umat manusia nyang dalam bumoe nyoe. Berbahagialah engkau, wahai Aminah, bahwa gata malam nyoe, Aminah, akan melahirkan seorang penghulu alam, akhir daripada segala nabi-nabi, penutup khatamun nabiyyin, penutup nabi-nabi. Alhamdulillah. Aminah, mulia that gata Aminah. Allah meminjam rahimmu Aminah, memakai rahimmu Aminah untuk mengandung seorang manusia yang paling mulia di permukaan bumoe nyoe. Maka jih Aminah, hana lé ureueng inong nyang paleng mulia dalam donya nyoe seulaén gata Aminah. Hana lé. Dari mulai lôn geupeugöt lé Allah Taala sampai kiamat terjadi, engkaulah ratu daripada segala wanita. Alhamdulillah, makasih Nek Wa, sama-sama keu lé na Siti Hawa. Duek Siti Hawa bah nyoe. Dah. Teubiet dudoe nyan Siti Sarah. Siti Sarah tho peurumoh Nabi Ibrahim. Rumoh Nabi Ibrahim. Pakon Siti Sarah nyang jeuet keu bidan Nabi? Pakon hana nabi, peurumoh nabi nyang laén? Padahai Zulaikha na peurumoh Nabi Yusuf, Rahmah na peurumoh Nabi Ayub, dan lain sebagainya. Kenapa mesti Siti Sarah yang jeuet keu bidan Nabi? Dua alasannya. Pertama, karena Nabi keturunan Nabi Ibrahim. Yang kedua, karena sahnya ibu bapak golongan daripada seorang perempuan yang begitu sayang kepada suaminya. Geujok kelebihan bak Siti Sarah jeuet keu bidan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dubna sayang Siti Sarah keu lakoe, Teungku. Hana ureueng inong nyang trok malam nyoe nyang sayang lagèe Siti Sarah keu Nabi Ibrahim. Hana nyang sayang keu lakoe saban lagèe Siti Sarah. Hana. Ilôn sayang keu lakoe lôn, Teungku. Siti Sarah nyoe, ibu bapak, itu até geuh nyan untuk yue meukawen Nabi Ibrahim saboh teuk. Tanyoe, tatem. Deungoe, ha. Bèk tayue meukawen lakoe tanyoe laén, tadeungoe angén reuncana lakoe keuneuk meukawen, nyang ka mulai tasah parang rumoh. Sing, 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 potong bebek angsa takheun. Itamong lakoe, karat, nyang meukaleueng kukoh mandum. Siti Sarah kon lagèe nyan. Teungoh duek-duek bak saboh seupôt ngon Nabi Ibrahim. Geukheun lé Siti Sarah, "Bang Him." Ngon bahasa tanyoe. "Bang Him." "Sarah." "Bang meukawen nyoe saboh teuk, Bang." Teukeujot Nabi Ibrahim, "Pakon, Sarah? Na beungèh kah bak lôn?" "Nyoe kon masalah beungèh, Bang. Abang butuh anak untuk menyambung tongkat estafet abang sebagai nabi di kemudian hari, Bang. Bang meukawen saboh teuk, Bang." "Bèk." "Bang meukawen." "Sarah, ilôn ka sép gata keu inong lôn, Sarah." "Him." "Meukawen." Geupaksa lakoe meukawen. Meunyoe na inong tanyoe lagèe nyoe, Bang, paih that pikiran nyoe. Pakon inong lôn, Teungku, hana item lagèe inong Nabi Ibrahim, Teungku? Karena tanyoe kon lagèe Nabi Ibrahim. Meunyoe tanyoe gohlom habéh ikheun, kaget takheun. Ya kan? Hana péng mutang. Nama dia tanyoe? Dah. "Bèk, Sarah." "Meukawen, Bang." Kheun Nabi Ibrahim, "Kalau memang ikhlas engkau karena Allah memerintahkan aku menikah, wahai Sarah, kau yang carikan jodoh buat saya." "Oke, Bang." Keesokan harinya Siti Sarah mencari seorang perempuan yang memang ideal untuk dijadikan sebagai istri untuk suaminya. Ah, meunan. Ayo. Meurumpok ngon Siti Hajar. Kheun bak Siti Hajar, Siti Sarah, "Hajar." "Na lôn, Makcik." "Ikah ka tem meukawen ngon lakoe, Makcik?" Teukeujot Hajar, "Ah, meukawen baki, Makcik?" "Meukawen, oh. Meukawen pura-pura maséng lah kah?" "Man jeuet lah, Makcik, meunyoe hana jeuet, na kupakat kah?" "Mantik lôn meukawen lakoe Makcik ngon lôn, Makcik hok dua-dua tanyoe inan." Cik kah tiga, Makcik tiga, kah tiga, Makcik tiga. Iwa bak kah tiga, bak Makcik tiga, tu bak kah tiga, Makcik tiga, mapu. Nah, habéh. Iwa sapa dah? Ma, orang kata Makcik. Pajan, Makcik, ijinoe ju. Oke, Makcik, jeuet, cik, meukawen. Yang tukang rias pengantin Siti Sarah siapa? Siti Hajar siapa? Siti Sarah. Peurumoh tuha nyang tukang peukeumah dara barô, nyang tukang rias pengantin. Inan keuh mula pertama inong na subang. Awai inong hana pakai subang. Inan keuh po inong na pakai subang, ah. Keupeue? Supaya lagak inong jih kalon lé lakoe lam kama. Ha, pakai subang kau Sarah, Hajar. Supaya cantik kau ditengok Bang Him nanti di kamar. Ya, ya. Padahai subang nyan keupeue keu inong? Keurabu keupeue inong? Inong pakai jilbab. Kira jih subang nyoe ibu bapak tuan ban bandum supaya lagak deuh kalon, dikalon di lakoe tanyoe lam kama. Bèk pukong lagèe itik ansa na. Ha, kaya. Ya nya. Kai na subang bak inoe. Mai tanyoe kon hana, ka habéh ipeubloe lé ayah hai. Oh, jinoe kon lé gantoe. Jilamé hana iju. Habéh, keurabu habéh. Dah lah ya, tanya. Dah, kemudian yang seterusnya Siti Sarah duduk di samping kiri Aminah. Kemudian lheueh nyan teubiet ma Siti Asiah. Siti Asiah nyoe peurumoh Fir'aun. Pakon jeuet peurumoh Fir'aun Teungku meuteumé jeuet keu bidan Nabi, walaupun Siti Asiah itu istri Fir'aun, sekalipun Fir'aun tak pernah dapat menyentuh Siti Asiah. Ha, geuh nyan. Bèk geuéh ngon Siti Asiah, geumat, imat lé Fir'aun hantom. Bèk iéh, imat hantom. Pakon? Geuh nyoe, Siti Asiah nyoe seorang gadis yang sangat taat kepada Allah. Luar biasa taatnya. Sebab na dua droe manusia, abang lôn tuan ban bandum, yang menyembunyikan keimanannya kepada Allah, tapi mereka tinggal dalam istana Fir'aun. Teungon Fir'aun, tapi dia mampu menyembunyikan keimanannya. Dua, Yang pertama Siti Sarah, yang kedua yaitu Masyitah. Apa? Oh, Masyitah. Oh. Masyitah kan? Peue soe deh, tuwoe lôn. Oh, Masyitah kan? Yalah, Masyitah lah. Masyitah. Tapi Masyitah terbongkar. Masyitah terbongkar. Hotna terbongkar, watée geuseugot ôk Siti aneuk Fir'aun lé Masyitah. Ôk aneuk Fir'aun keuribu-keuribu janeng. Lagée Indomie nyoe. Aneuk lam pangkek. Jipeuték seugot alé ôk, nyan duek keuribu ôk. Cukup leuh. Kheun lé Masyitah, "Subhanallah." Kheun lé aneuk Fir'aun watée nyan, "Soe Allah, Masyitah?" Ka teubongkar, ya Allah. Kheun lé Masyitah, "Allah nyan Tuhan lôn." Oh, berarti kah Masyitah kira jih kan hana ka patéh ayah lôn Tuhan kah? Ayah kah pane Tuhan, ureuëng. Ayah kah manusia biasa, kon Tuhan. Hana balah guna kah Masyitah, hana balah jasa kah Masyitah. Dub nan kah ipeuseunang lé ayah lôn, bu kah ijok lé ayah lôn, teumpat tinggai ijok lé ayah lôn, kemudian fasilitas gata dicukupi oleh ayah saya, tapi balasanmu ternyata engkau selama ini tak mengakui sebagai ayahku, sebagai Tuhanmu. Jaweueb lé Masyitah watée nyan, aneuk Fir'aun ka deungoe beugét. Nyang jok bu keu lôn Tuhan meulalu ayah kah. Nyang jok keuseunangan bak lôn Allah meulalu si Fir'aun ayah kah. Nyang jok bu Fir'aun nyan seubeutôi jih Allah jih. Perantara ayah kah. Nyoe kupeugah kah Masyitah bak ayah lôn, kheun lé aneuk Fir'aun. Tapeugah aju, ata cit ka. Ajeut. Jiplueng keu aneuk Fir'aun watée nyan bak Fir'aun, "Yah Un, yah Un," gitu. "Ada apa?" "Ayah, ternyata Masyitah punya Tuhan selain ayah, ayah." "Soe?" "Peugah bak lôn Allah, yah." "Soe Allah, ha?" "Oh, yah lôn aku tutoe, yah. Memang aku tutoe Allah lôn, nyang tutoe Tuhan lôn, ayah." "Panggil Masyitah, panggil, panggil." Dipanggillah. Masyitah saboh keuluwarga peuet. Sebab watée nyan tukang kebun suaminya. Tukang sisir rambut Masyitah. Na dua droe aneuk Masyitah. Umu 7 buleuen sidroe, umu 5 thon nyang saboh riwayat peugah, dan umu 6 thon na nyang peugah 6 thon, 5 thon, 6 thon. Lheueh dua droe aneuk geuh nyan. Lam tingku sidroe, duek bak sampéng Masyitah, lakoe Masyitah. Dihôi lé Fir'aun, "Masyitah!" "Lôn Fir'aun." "Apa benar Masyitah berita yang baru kudengar tadi?" "Berita peue, Un?" "Kah na Tuhan seulaén lôn, oh?" "Oh, oh." "Soe Tuhan kah?" "Allah." "Soe Allah, ha?" "Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad." "Dari pajan ma Masyitah kah na Tuhan seulaén lôn?" Deungoe nyan kon? Mana ka peugah-peugah kah? Hana soe tanyong. Meunyoe ka tanyong ka kupeugah. Fir'aun paleng sayang keu Masyitah. Paleng sayang keu Masyitah. Kheun lé Fir'aun watée nyan, "Masyitah, kalau ureuëng laén Masyitah hana kutanyong lé, ya bunoe ka kukoh teupeu. Karena kah ureuëng nyang paleng lôn sayang Masyitah, jinoe sigohlom teulat Masyitah, ka tobat Masyitah." Maksud jih? Ka peugah lôn Tuhan, seulamat kah? Meunyoe hana maté Masyitah, peue geujaweueb lé Masyitah watée nyan? "Fir'aun, lebih baik nyawa berpisah daripada badan, daripada akidah berpisah daripada batin." Oh ya Allah ya Karim, mantap keyakinannya. Luar biasa. Hadirin kaum muslimin dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Dah, Masyitah. Tobat Masyitah, oh hanjeuet. Akhirnya ibu bapak dicroh keu Masyitah bersama anaknya. Pakon? Karena terbongkar Masyitah ketika itu tak menyembah Fir'aun laknatillah alaih. Jadi Siti Asiah hana terbongkar. Hana terbongkar Siti Asiah. Pakon hana terbongkar? Geujaga lé Allah, sayang Allah keu Siti Asiah. Sebab sayang Allah beda-beda, bang. Na sayang Allah keu sidroe manusia geupeuseulamat. Na sayang Allah keu manusia nyoe kadang-kadang geupeumaté, geupeumeuninggai. Bèk tabayang tanyoe kan? Lagèe nyoe. Nyoe salah kaprahnya kita manusia seorang hamba kepada Allah nyang keunoe. Igob seulamat, tanyoe hana seulamat. Ya Allah, ka tapike lam até tanyoe. Berarti Tuhan sayang keu jih, hana sayang keu lôn. Kon! Cara sayang Tuhan nyoe beda-beda, bang. Ndak sama. Kadang-kadang sayang Tuhan bak sidroe ureueng geupeukaya. Kadang-kadang sayang Tuhan bak sidroe ureuëng geupeugasien. Kadang-kadang sayang ureuëng bak sidroe ureuëng nyoe, sidroe sayang Allah bak sidroe ureuëng geupeusehat. Kadang-kadang sayang Allah bak sidroe ureuëng geupeusakét. Di ketika geukalon lé Allah Taala, nyoe maksiat sudah merajalela, kemudian desya na, meunyoe ngon seumayang hana amphon, tapi Allah keuneuk geupeuamphon desya hamba nyan. Kiban cara? Geupeujok sakét lé Allah Taala, ngon sakét nyan keuamphon desya. Bukon makna jih watée ka geupeusakét. Ya Allah, kamu bagoe lôn sakét jih, na sakét-sakét jih, moto dalam pun, dalam pun. Gong gulung ya Allah, pun, gong gulung sakét, sakét, tapi. Kan, teungoh sakét nyan keu teungoh sayang Tuhan geutanyoe. Igoe nyang sayang Tuhan kadang-kadang teuk geujok hareuta lé Allah Taala, gobnyan sayang Tuhan. Tanyoe geujok hana hareuta, udeb kurang mampu, gobnyan geujok sayang lé Allah Taala. Mapeue sayang Teungku, sapeue hana Teungku. Igoe ék moto lôn Honda, ku ék Teungku nyang Honda pih sigoe-goe iteumé lôn Teungku maté bak tahéng kor aja ubé. Nyang lagée nyan peue sayang Teungku, ka hék takomunita Teungku, dari lheueh tsunami ku meukawen trok jinoe na ubah-ubah lagée-lagée Teungku. Aneuk ka peuet neuk raseuki hana meutamah-tamah, aneuk meutamah laju Teungku. Nyang kiban Teungku, geuh nyoe kakak, abang. Miet raseuki tanyoe di donya nyoe mangat tanyoe di akhirat teungoh. Hana lé peue geutanyong lé malaikat. Le raseuki mangat i donya agak brat di akhirat. Maka ureuëng kaya watée toe dua akhirat teungoh meunyeusai jih kaya. Meunyoe hana itu'oh peutimang kaya i donya nyoe, meunyeusai jih keu ureuëng kaya di akhirat. Pakon? Le peurtanyaan. Ma meunyoe tanyoe hana peue tanyoe? Beuo na malaikat bak tanyoe. Rumoh meuriboh, kita boh malaikat. Pajak péng, bantu lé keuchik. Tanoh, tanoh pih seudeukah gob. Honda, Honda pih leubeh ata gob, hana mangat até jok keu lôn saboh. Minyeuk Honda, le nyang gob pasoe daripada lôn pasoe malaikat. Bri rumoh, preh mantong BLT malaikat. Kada kamu mita, na malaikat. Peue keureuja kah? Jak u lampôh malaikat, jak u blang malaikat. Catok bak kacok, catok ureuëng po blang malaikat. Blang soe kajak? Blang gob. Cit hana sapeue na? Hana keu malaikat. Ah, tamong ju, tamong ju, tamong ju, tamong ju. Hana jeulaih kan, tamong ju, tamong ju. Nyan lagée nyan, ah, tamong ju, tamong ju. Kok hana jeulaih maksud dia, tamong, tamong ju. Tanyoe ureuëng kaya, meutapih-tapih di akhirat nyoe. Moto bri boh, saboh malaikat. Dua pakai ARP, ZRP malaikat. Tadi ka belum? Mutang malaikat. Nyoe bayeue cash malaikat kon 300, nyoe kubayeue mutang 500 malaikat. Utang paki je lagée nyan. Utang bak bank malaikat. Ka teupeue nyan hareuem? Ilôn kuteupeue hareuem malaikat, tapi ilôn peureulée moto malaikat. Geutong lé malaikat utang, utang, utang. Boh desya, ka geutimang geupeuduek je lé. Nyang hareuta tanyoe, tanyoe mupalek-palek tanyoe deh. Makanya meunyoe geujok keu ureuëng hareuta biôk, nyan tanda sayang doang keu tanyoe. Geujok le, nyan tanda sayang. Ketika kita diberikan harta oleh Allah Subhanahu wa Taala, tanda sayang Tuhan keu tanyoe, pergunakan harta itu untuk jalan orang yang menyayangi kita. Ya, ya, ya. Nyoe kadang-kadang mandum yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Kadang tameudoa bak Allah Taala, "Ya Allah, mudah rezeki lôn, mudah rezeki lôn, mudah rezeki lôn." Hana geujok rezeki, geujok sehat. Keupeue le rezeki hana sehat, keupeue? Keupeue? Rezeki le sehat hana, keupeue? Rumoh rayeuk, moto Pajero. Pajero bueng keurupuk. Keurupuk muling. Jak bak undangan, cok bu biôk lam nyan, kemudian bu keurupuk. "Bang, daging, bang, daging, Pak." "Hana bisa lôn, kolesterol." Keupeue? Mangat lagée tanyoe nyoe ka. Ngon Supra X tajak, tudong ban ka putôh masikan. Trok bak rumoh undangan meugunong lam pingan na. Deuem peue tatipék inan. Blah-blah reuleueng tapeureuloh. Mangat, sehat. Mangat ayo. Nah, ayo. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dayan. Kembali kita ke persoalan dasar kita tadi. Nyoe beuingat, bang. Di ketika tanyoe geujok sakét lé Allah Taala, itu bertanda Allah sedang sayang kepada kita sebagai kafarah bagi tanyoe untuk menebus dosa dan kesalahan. Yang dosanya tak akan terampuni dengan ibadah yang lain kecuali dengan sakit. Semakin treb sakét tanyoe, bang, semakin le desya tanyoe geupeuampon lé Allah Taala. Cuman maka jih tanyoe keu nyoe, sakét nyang geujok tateurimong, tapi tanyoe wajéb tameuubat. Nyang jak meuubat, meuubat ju. Nyang sakét, sakét ju. Bék enteuk kan ban meunang keunong sakét enteuk. Alhamdulillah ya Allah, nyoe ka sakét ya Allah, dua goe teuk ubagah maté ju ya Allah. Nyoe reda lôn ya Allah, ya reda ya makin lôn Nabi. Kon lagée nyan geuyue, tanyoe na syariat. Na zahir, na batin. Batin menerima takdir. Zahir jak meuubat. Meunan lagi. Bèk seurang meuubat na beungèh-beungèh. Walaupun inong gob. Kon na nyang meunan lagèe nyan kan? Galak keu inong gob hana kan? Nyang keu nyan peuriun jinoe. Ah, lagèe nyan. Aco. Sebab bak Fir'aun nyan meusaho ibu bapak pungo keu inong, pungo keu pangkat. Nyang bak Fir'aun na. Nyang dua boh nyan na bak Fir'aun. Maka meunyoe ka iduek dua boh nyoe, bèk dua boh, saboh mantong iduek, alamat akan hancur kita di masa yang akan datang. Na lhèe boh peunyakét nyang payah tapeuubat. Payah tapeuubat. Tapi kalau tanyoe berkemauan untuk meuubat, bisa. Yang pertama, peunyakét pungo keu inong. Meunyoe sidroe agam ka mulai iduek peunyakét pungo keu inong, bèk inong, tukoe u inong deuh keunoe. Nyang brat. Nyang cara peuubat nyan kiban Teungku, tundukkan pandangan. Nyang cara peuubat iban. Meunyoe tanyoe na takalon bak inong gob tarasa galak, tukui ju. Takalon inong tarasa galak, tajak bak warong, duek rumpok warong galak cit, tukui ju. Astaghfirullahalazim wa atubu ilaih. Astaghfirullah. Kalau keudeh, astaghfirullahalazim. Nyan teuh. Meutajak ngon Honda ngon inong tanyoe. Astaghfirullahalazim. Astaghfirullah. Nyan, nyan tadi. Inong nyan apa hidup tu? Mak yakin that lakoe lôn astaghfirullah. Padahai tanyoe teungoh tapeusiblah jih. Ha, geuh nyan. Cara bantu nyang keudua kiban, nyoe bak inong tukang bantu. Supaya kamoe kakak nyang lakoe awak nyoe kadang na peunyakét pungo keu inong nyoe, supaya kamoe meuteun biôh, supaya jangan maju terus, cara jih kiban. Ureueng inong-inong nyoe, tanyoe inong bersoleklah sikit. Ha, geuh nyan, bèk ijo that deuhi. Ha, di rumoh boh beudak biôh. Boh beudak biôh. Ah, meukeumah biôh awak nyoe. Boh beudak-beudak biôh. Pokok jih beulagak deuh. Keupeue? Agar kamoe lakoe, teukeudi kamoe teubiet u luwa eunteuk, deuh inong nyang lagak, teuingat kamoe keu awak nyoe. Bèk ijo ngon di rumoh ha. Meugeureupeue-geureupeue. Nyoe kakak ibu yo. Wanita itu, istri itu zinatal hayatid dunya. Perhiasan hidup di dunia, hayatad dunya. Perhiasan hidup di dunia. Maka perhiasannya mesti berhias dia. Beulagak. Bèk awak nyoe puji-puji. Bèk meuroe-meuroe. Kadang na kan tabiat sidroe inong lagèe nyoe. Alah, beuda meukeumah dah, beuda beudak dah, bidong pikana lakoe. Hei, lakoe awak nyoe bisa iplueng. Nyoe hana jeulaih. Jadi kiban cit, meukeumah biôh. Beudak. Bèk jak bak acara khanuri, keumah tanyoe. Kemudian jak bak dakwah-dakwah lagèe nyoe, lagak tanyoe. Di rumoh lagèe nini pelet tanyoe. Payah, duk peugah lé bak ngon tanyoe, bang kah lé pakon beuo taiduek di rumoh, ma peuhan beuo lagèe musang keumarom. Jadi makai kon, cobalah, cobalah, cobalah. Meukeumah biôh. Ha, itu cara kami untuk supaya kami terjaga batin kami dan mata kami. Dan bapak-bapak lagèe nyoe cit, nyoe ingat bang. Tanyoe nyang galak-galak keu inong gob, umpamai galak-galak keu jih, cit na rasa nyan, peuteun, beuteuingat tanyoe. Peue nyang na bak inong nyan na bak inong tanyoe, peue nyang jeuet inong nyan jeuet inong tanyoe. Iji kon sama jih ha, lagèe nyoe. Na ruboh tapasoe lam teko batèe saboh, lam plastik saboh. Plôk mantong nyang beda rasa sama. Keadaan ni sama. Bahkan mangat tapajoh ruboh nyang lam plastik, ha, lheueh habéh jih tatitik ju nyan. Hana beukah. Daripada nyoe, lheueh tapajoh ka habéh, payah tapeuduek beugèt-gèt. Hai tapeurimang, ha. Leubeh gèt lagèe nyoe. Atau nyang kana nyan ju. Lagèe nyan jih. Hana peue peuturot that. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kembali kita ke persoalan dasar kita tadi, yaitu Siti Asiah duduk di belakang, kemudian teubiet yang kedua, yaitu yang keupeuet, Siti Maryam. Siti Maryam duduk di depan. Empat arah penjuru angin Allah geujaga Siti Aminah. Peuet arah penjuru angin geujaga Siti Aminah lé Allah Taala. Dah, meunan ibu bapak, detik-detik Aminah ingin melahirkan, Allah memerintahkan malaikat Jibril geuyue boh pengumuman dari alam malakut sampai ke alam jabarut, alam lahut. Geuboh pengumuman lé malaikat Jibril. Ayo, sebab ibu bapak ya, alam malakut nyoe dari langit pertama sampai Sidratil Muntaha. Alam lahut atau alam jabarut itu alamnya dari Sidratil Muntaha sampai Aras Kursi. Dua pengumuman, maka bak watée nyan keuh malaikat nyang na di alam jabarut, malaikat nyang na di alam lahut turun semuanya ke permukaan bumi sama ngon malaikat nyang na di alam malakut. Semuanya berdiri menyambut kelahiran baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, tepatnya di kota Mekah. Lagée nyoe rapat geudong malaikat untuk mengelilingi kota Mekah. Syaitan, jangankan ke rumah Aminah, dalam kota Mekah han leupah itamong syaitan watée nyan. Han leupah itamong. Pakon? Meunoe malaikat. Maka dong malaikat mandum berdiri. Keupeue berdiri? Menghormati lahirnya baginda Nabi. Maka jih tanyoe watée peutrön aneuk bak ie kon na. Watée peutrön aneuk bak ie, noe na nyang baca beurjanji? Hana? Na. Hai baca beurjanji watée peutrön bak ie aneuk, na. Na ngon hana rak samé. Na. Watée baca, "Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul." Na dong. Na kan? Dong teungku-teungku inan. Tamé aneuk adak peucicak bak teungku na inoe. Nyan keupeue dong? Peue tapeumulia aneuk oh? Kon. Peue tapeumulia? Ada dia jeuet keu ureueng tengah, ha? Lapan curi tujoh. Kayak dong mah bak awai dong. Tapeumulia tadong nyoe ibu bapak tak lain memuliakan Rasulullah. Tafaulnya kepada para malaikat dulu berdiri semuanya menyambut kelahiran baginda Nabi. Mangka peue cit tamé aneuk tanyoe keunan teungku, tamé aneuk keunan tanyoe teungku ibu bapak droe bandum. Tayue peucicak bak ureueng nyang teungoh peumulia lahé baginda Nabi, adak jeuet harab-harab lam batin, aneuk tanyoe nyoe beujeuet keu umat Nabi nyang sempurna di masa nyang akan datang. Geuhnyan. Kai, "Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul." Peukeulileng ju, peucicak ju, peucicak ju, peucicak ju, peucicak ju. Ha, geuhnyan. Hadirin ibu bapak bandum yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, ketika malaikat sudah mulai turun semuanya, kemudian bak watée nyan pintu surga mulai dibuka, pintu neraka mulai ditutup. Watée nyan keuh geukalon lé Aminah watée ibu bapak geubuka hijab pandangan Aminah oleh Allah. Geukheun lé Aminah, ni pengakuan Aminah dalam kitab An-Ni'matul Kubra alal Alam. Watée lôn kalon watée, hana deuh lé lôn kalon bubong. Deuh lôn kalon watée nyan buleuen perlahan-lahan terbelah menjadi dua. Buleuen nyan teublah dua. Geukheun lé Aminah. Makanya meunyoe lam riwayat nyoe geukheun ibu bapak, buleuen nyan seulama jeuet i dua goe teublah. Malam lahé Nabi sigoe, malam di hari Nabi menampakkan mukjizatnya sekali. Nah, gitu. Peutamong sampai wie siblah, sampai uneun siblah. Ha, teubuka 12 buleuen, teuhah dua buleuen, kemudian lheueh nyan baru ibu bapak geukalon malaikat watée nyan geumé lé ôn bendera hijau. Dipancang di ufuk timur satu, di barat satu, dan di dalam Ka'bah siôn. Keupeue geupancang nyoe? Sampai sekarang misteri ini belum terjawabkan. Bahkan na ulama mengatakan bahwa keuneuk geubite lé malaikat lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di pertengahan dunia yang akan berpengaruh kepada seluruh dunia. Geuhnyan. Lé ôn bendera hijau geupancang lé malaikat. Jadi nyan nyang na deuh ilée. Dah. Kemudian lheueh nyan baru dibalut tubuh Aminah dengan cahaya. Kemudian lheueh dibalut dengan cahaya, watée nyan keuh gadoh cahaya nyan bak tuboh Aminah, geukalon lé Aminah, aneuk geuh nyan Muhammad sallallahu alaihi wasallam sudah berada di samping kiri beliau, kanan beliau, dalam keadaan terbadung dengan sutra yang putih, diletakkan sutra yang hijau, dalam keadaan bersujud. Nabi lahé sujud, meusujud, mengangkat jari telunjuknya ke atas. Nyoe geukheun lam kitab Nurul Mustafa. Meunyoe tabaca lam kitab Al-Barzanji, Nabi tanyoe lahé meugom, mengangkat kepalanya ke atas. Ngangkat ulée watée. Meunan. Kemudian ucapan pertama daripada Nabi tanyoe peue watée nyan? "Allahu akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila." Nyoe ucapan pertama yang keluar daripada lidah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika beliau menengok dunia yang fana nyoe. Nyoe doa nyoe ibu bapak yang biasa tapakai dalam doa iftitah, sigohlom baca Fatihah. Sebab Nabi meunan lahé jeuet peugah haba aju. Na padik-padik droe aneuk nyan, nyang ban lahé jeuet peugah haba. Termasuk Nabi, saksi Nabi Yusuf. Watée geupeukaru lé Zulaikha. Na sidroe aneuk amit watée nyan nyang peugah meunyoe teupeuék bajée Yusuf di belakang, berarti itu salah Zulaikha, meunyoe teupeuék dikeue berarti nyan salah Nabi Yusuf. Ha, meunan. Nyan saksi Nabi Yusuf. Kemudian Nabi Isa alaihissalam bisa berbicara. Nabi Musa juga bisa berbicara. Kemudian soe lom, aneuk Siti Masyitah juga bisa berbicara, masih balita. Kemudian lheueh nyan soe lom nyang jeuet marit. Soe lom. Alah, soe lom. Pokoknya ramé. Termasuk yang bisa berbicara ketika itu Jarjis. Jarjis nyoe soe? Sahabat daripada Juraij. Kemudian Nabi watée nyan diangkat oleh malaikat Jibril. Anta Taha, anta Yasin, anta rahmatul lil alamin. Baru geujok Nabi bak mak Nabi. Nabi menyusui pada ibunda Nabi cuma beberapa hari saja. Kemudian disusui oleh Suwaibah Aslamiyah, budak-budak yang dimerdekakan oleh Abu Lahab. Pakon jipeumerdeka Suwaibah lé Abu Lahab? Karena gembira trok beurita Nabi tanyoe aneuk keumuen gobnyan lahé. Dub gembira Abu Lahab, kafé gembira lahé Nabi. Geupupui azeueb Abu Lahab, saboh riwayat peugah tiep malam Senin. Dari sekian banyak azeueb keu Abu Lahab, malam Senin nyan saboh teuk tinggai azeueb Abu Lahab. Nyan saboh. Nyang laén nyan geupeupiôh lé Allah malam Senin. Peue azeueb saboh nyan Teungku? Geupeusok sulop nuraka, utak ju, muka lileh. Nyan keuh nyang tinggai malam Senin. Meunyoe malam Senin dub nan azeueb, malam Rabu ada doa peugah nyoe. Mudah-mudahan tanyoe bék keu keunong tetangga awak nyan teungoh. Mudah-mudahan. Mudah-mudahan, talakée bék. Halimah. Peue? Lé peue apa teukeujot gok-gok? Kon Halimah peue? Halimatus Sa'diyah, Pak. Halimatus Sa'diyah? Nyang beutôi. Halimatus Sa'diyah, Pak. Bak watée nyan hana KTP pun dah jok. Halimatus Sa'diyah, bakhil, bagus, bagus, bagus. Kalau memang kau Halimatus Sa'diyah meutuwah, memang kau yang kucari beberapa hari ini. Bak lôn na sidroe aneuk meutuwah, bak lôn na sidroe aneuk, bak lôn na sidroe aneuk. Tatem beutôi aneuk miet? Seumangat Halimah watée nyan, "Pak, cit nyan lôn mita dari gampông lôn jak keunoe, Pak. Cit nyan lôn mita." Tapi aneuk yatim jeuet. Oh, aneuk yatim, Pak. Cit ka nyan Halimah meunyoe aneuk yatim hana pat lakée gaji. Sebab di Arab nyang keureuja agam, inong hana keureuja. Kon lagée tanyoe inong, inong agam keureuja, teuga inong agam. Teuga inong agam kadang-kadang nyoe keureuja. Macam pada kan nyang meulaôt, inong kadang hana weueh inong jak meulaôt, mah hana weueh inong tarék pukat jih kan. Dah ya. Aneuk yatim, Pak. Aneuk yatim. Tapi mesti ka ureueng beututu. Kon lagée nyan, Pak, lôn aneuk yatim, oh, aneuk aku beutôi sidroe-droe lôn, Pak, payah tanyong bak lakoe lôn ilée. Mayang tan lakoe kah? Yo, Pak, nyang masa dua nyang teungoh meusadeue bak unta, unta meusadeue bak jih, Pak. Cit ka seb leumoh unta ka leumoh, gobnyan ka leumoh. Aduh. Nyang nyan lah. Oh, nyang mèt-mèt, ha. Bang. Bak bapak jih na aneuk, Bang, tapi aneuk yatim kiban, Bang, meunurot bapak, mah kacok ju mah. Hai kupreh lé inoe mau yatim lôn ka peudeh dak, kau ju nyang ka ingok-ngok, Bang. Ulèe ka sakét dak, oh, deuk dak ka. Kon yatim tu gaji bak kacok, daripada tawa preh dah gèt. Oh, keu jak. Meunan trok u rumoh Nabi, ibu bapak, rumoh Alimah Aminah di kampung Irash. Watée geuteubiet Aminah meurumpok ngon Halimah, geukheun lé Halimah peue? Peurtama, hana lôn peucaya Aminah nyan ban lheueh meulahé. Pakon? Lôn tuoh that mak-mak aneuk nyang ban lheueh meulahé. I muka meulaén, tapi Aminah lagée biasa. Hana ada tanda sedikit pun bak muka Aminah bahwa nyan teungoh meulahé. Sampai geukheun lé Halimah, "Mak, ayah teuh, nyoe keuh nyoe mak keuh lam taleb." Ah, hana mungkin. Hana mungkin ureueng ban lheueh meulahé lagée nyoe muka lagak dak dong. Nyang keuh nyoe mak ai. Ah, mungkin aku peugah lam taleb, mantu ma dalam mak jih, tu dalam mak nyoe. Ayo. Geucok Nabi tanyoe geupeuteubiet. Nabi tanyoe ibu bapak, muka geuh nyan nyoe meucahaya lagée lampu, cuma lampu nyoe uyueb. Nabi wateuh. Sebab geutingku lagée nyoe. Ah, geutingku lagée nyoe. Muka Nabi ka wateuh. Jadi lam kama nyan trang cahaya. Halimah kalon dari luwa, ai, meulampu anu, oh, kadang. Lampu kadang, oh. Peuteubiet jih lé Aminah. Geujok bak Halimah. Halimah geukalon bak Nabi, mata Nabi teupet. Terpejam mata Nabi yang mulia. Meunan geumat lé Halimah, inan mula pertama Allah menampakkan kelebihan baginda Nabi. Kiing Halimah teungoh sakét puléh. Reumatik gadôh, sakét ulée hana lé, deuk ka hana lé. Keuneuk Halimah, tai Teungku Nabi. Hana lé ya? Lakoe Halimah ilikot. Pakon lah. Kuliah ini. Puléh sakét kiang, puléh sakét ulée, puléh sakét, sakét beutih hana lé. Kena kau di mana? Oh. Tajuk bagi kau ni, dia cik yang ngok-ngok dah. Kan dia ubat. Jujur, lagée nyan geucok, lakoe Halimah geupeurasa geukalon watée. Oh, puléh. Lagée nyan puléh roh geukalon bak Nabi. Lagée nyan mata Halimah geukalon bak mata Nabi. Mata Nabi teubuka. Lagée nyan teubuka mata Nabi yang mulia, mengeluarkan cahaya tembus kepada awan. Teukeupak lakoe Halimah. Mah, meukilat mah. Inan keuh geukheun lé lakoe Halimah. Puwoe mah, ka rayeuk tu lakoe Halimah. Puwoe. Maka puwoe, puwoe. Jinoe ju. Bék peudeuh bak laén. Ma ongkoh gohlom putôh lom kiban bang, nyang ongkoh putôh gohlom putôh. Mah bék ka lakée lé ongkoh mak. Ikah ka leubeh dari ongkoh mak. Mah gohlom geujok pun leubeh dari ongkoh. Nyang reumatik kah samé beudoto padit habéh. Kong yo. Nyoe ka puléh kah? Puwoe. Tapok puwoe jinoe. Gét lah Abdul Muthalib, "Pak, nyoe Muhammad kamoe puwoe ju, Pak." "Ma ongkoh kiban?" kheun Abdul Muthalib. "Ongkoh hana peue Pak pike dah, Pak. Nyan meunyoe teukeudi ongkoh, Pak, kon teungoh meunyoe na, meunyoe na Pak jok, ma meunyoe hana, Pak usaha lah mubiuk lagée." Oke, puwoe. Halimah tukang tingku Nabi. Beurangkat Halimah geutingku Nabi. Pui langkah Halimah lam padang pasir. Awan ho jak Halimah, iteutok lé awan. Halimah lam padang pasir nyan lareului. Meulayang-layang, meulayang-layang, bagaih prueng Halimah, lakoe Halimah ngon unta meupayek-payek lam uroe likot. Ah, hoyong-hoyong lakoe Halimah iteutot. Taeu lakoe Halimah, "Mah, kapreh kamoe." Oh, tinggai, tinggai peue lam uroe tarek. Ikah mangat lam leupi nan. Kon bagah that kajak? Oh, bang, mangat kon kutingku aneuk, oh, bang. Pui badan lôn rasa jih, bang. Beuhampu ya wan hoi jak kah kajak ijak jih. Ikamoe crit eh likot. Ada dari mak. Oh, cit awan. Ho, tong na awan nyan, tok mata uroe. Lagée nyan payong. Kheun lé lakoe Halimah, kajok lôn tiga tu. Mat lakoe Halimah, mat jaroe Halimah, mat jaroe lakoe Halimah siblah teuk lé Halimah, beurangkat ka kancang awak dua-dua. Ka tinggai ma unta. Unta ka maju-maju atra ilikot cahak ijak lé. Unta seubeutôi kon cit ka dari bunoe ilakée jih tiga, mah hana doa keu. Doa keu mek-mek keu bibi unta. Bibi unta kon teubai dah. Teungoh mangat jak, ka lôn lakoe Halimah u likot. Ikalon unta ka maju-maju atra. Mah. Cok unta. Cok unta. Lagée nyan trok awak bak unta, unta hana idong lé, iduek ju. Iduek ju. Geukheun keu lakoe Halimah watée nyan. Mah. Ilôn rasa lôn mah kon unta tanyoe peunyakét jih sama ngon peunyakét tanyoe mah. Maksud bang peue? Reumatik jih unta tanyoe. Jadi, taujoe peuék aneuk meutuwah watée unta. Kadang puléh. Keu lé Halimah peue? Bék moyang. Pane mungken unta puléh. Mah, uroe nyoe hana marit hana mungken mah, boh. Reumatik kah mah ka meuploh thon, ék mungken puléh. Awan ho kajak kah iteutok lé awan, ék mungken nyoe uroe nyoe. Tapi uroe nyoe mungken. Lôn puléh mah nyang hana mungken tapi mungken. Meutuwah that aneuk mah sok teupeu unta kadang puléh. Unta ka dianggok-anggok, oh, geuh unta. Mah hana itu, oh, cara kheun. Akhé jih ibu bapak. Taujoe peuék. Bék moyang bang. Nyoe ka moyang serius tau. Ajik lah peuék lah. Bang mak beukong bang tu bang mak ajik ngolok dorot aneuk gop ayo hai dorot aneuk gop adoh. Jaga beugét aneuk gop. Beusama lagée aneuk tanyoe. Peue beusama lagée aneuk tanyoe, beuleubeh nyoe ngon aneuk tanyoe. Nah, teuntée tanyoe jaga kureueng lah. Nyoe keunoe ka pasti ya. Sudah. Jadi, ilikot unta kon na teumpat duek, ah, peue nan nyan peulana, peue kon peulana, peulana bak kuda, peue nan nyan. Inoe bak ateueh unta, amai tanyoe unta pih hantom takalon. Geupeuduek keu Nabi até nyan. Geupeujab mantong Nabi até nyan, srak geupeujab. Lagée nyan geupeujab Nabi, ibu bapak, ngon tulông Tuhan. Jibeudôh badan unta meucak-cak. Geulubuk sagoe jih, geulubuk sagoe jih. Lakoe Halimah nyan, nyan, nyan. Oh, ma, oh, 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 kheun lakoe Halimah. Lakoe Halimah. Akhé jibeudôh unta bulat badan. Kheun lakoe Halimah, meunyoe bunoe kon, bunoe kon hana hék tajak mah. Kah. Eh, lôn ikeue kah likot. Watée jak unta badan droe han ék peutimang, watée woe lé ateueh nyan, jiplueng unta dibeudôh habéh. Teuga, lagée lheueh keunong kuku bima ngon susu unta. Lam padang pasir. Akhirnya ibu bapak, saboh-saboh ureuëng nyang ka awai woe jitinggai lé unta nyan. Nyang terakhir jitinggai nyan keu tetangga Halimah. Ah, unta barô, ha? Ha, kira nyang model-model lagée nyan si jameun keu jameun lah katanya. Unta barô mah, ha? Ukuran hana mangat até goe kalon teunang lah. Tetangga bloe moto lah até peuet kredit, ya, pasti kredit dua woe tu itarék liah. Kalau ini penyakit-penyakit lagée nyoe kata-kata lembek na lé pada nyoe. Kan? Ijok teurimong meulintée tanyoe nyang tujoh teu'ue. Nyan teurimong teuma nyan kalau ipoh dua woe tu aneh kalau, nah, kalau. Nyan mesti kan lagu-lagu cit. Bèk lagée nyan. Di ketika na syedara tanyoe bloe moto, boh keuredik, boh peue, boh icu, boh tangkurak, ayo paki. Niet dong até tanyoe, "Ya Allah, ya Tuhanku, kai bloe moto syedara lôn, ya Allah. Kai bloe moto. Mudah-mudahan singoh jeuet lôn lakée bantu." Ha, lagée nyan. Oh, hana lôn lakée bantu, kadang na aneuk lôn bantu jih. Lagée nyan jih. Bèk brok até tanyoe. Dah. Mari kita ke persoalan dasar. Oh, ju Halimah. Lagée nyoe. Nyoe rumoh Halimah lagée nyoe, peuet sagoe. Rumoh di Arab kan petak-petak dong. Mak, oh petak tu pak kuteupeu lôn pih hana inan watée nyan. Tudoh nyoe ilée. Bèk lé dak peutanyong teungoh malam oh. Deungoe dong peue kupeugah oh. Ayo ku seumiké dak teungoh malam oh. Inoe pintu, inoe pintu. Inoe na tingkap. Inoe diikat unta. Diyueb tingkap oh, kon diyueb tingkap oh, na kaméng saboh inan ka jawai, ka jawai kaméng. Hai budoh di. Jumoh-jumoh ka teutanoh na ipeuduek. Bèk imumet babah nyang ék buka li. Ikat unta inoe, lakoe Halimah ikat unta, kemudian Halimah geumé ju Nabi. Likot nyang geuseutôt lakoe Halimah, lagée nyan lewat Nabi bak kaméng jawai ya bunoe. Bak kaméng jawai ya, hai budoh lé. Jigrob kaméng ngon, ngon badan bulat gulubum dikeue lakoe Halimah. Lah maak keu lakoe Halimah. Ka budoh teuma ka. Ngon kah bulat. Oh ya Allah. Ka, hana trok sithon Nabi watée nyan di bak rumoh Halimah. Luar biasa, peugeumat lé Halimah jeuet keu raseuki. Peugeumat. Kon na cit ureuëng model lagée nyan, eh? Meunyoe keuneuk geupeumudah raseuki lé Allah, peue nyang imat jeuet keu raseuki. Lok imat, lok jeuet keu raseuki. Itanyoe breuh tamat, jeuet keu lok breuh. Ha kan? Meunyoe Allah keuneuk jok raseuki macam-macam jih. Naleueng jeuet keu raseuki. Lé ho imék hom. Itanyoe bak kayée ka bibée raya lam uteuen deh. Hana jeuet keu péng. Cit ka lagée nyan jih. Di akhirnya ibu bapak kaya raya Halimah. Nyang dudoe, nyang dudoe. Kon Aminah kirém péng upah peususu. Soe cit? Halimah kirém péng keu Aminah. Kamu pandai. Halimah kirém ju péng keu Aminah. Kirém ju péng keu Aminah beulanja mak Nabi. Ucapan terima kasih bahwa Nabi ka geujok keu gobnyan. Akhirnya ibu bapak umu 2 thon geujak pulang, tapi hana geujok. Nyoe Aminah, geuh nyoe Aminah, kon nyoe Nabi, nyoe Muhammad Aminah, ka trok masa lôn pulang bak gata, tapi hana lôn jok. Maksud i, nyoe Aminah, Muhammad, Aminah, Aminah, nyoe Muhammad, lôn puwoe 2 thon keu sajan lôn jeuet. Please, tolonglah, berilah saya izin 2 tahun lagi. Tak sanggup batin saya berpisah dengan Muhammad. Karena le that jasa Halimah bak Nabi, kemudian bak Aminah, watée nyan ibu bapak ialah mita oleh nyan puwoe. Tinggai keu 4 thon sajan, sajan Halimatus Sa'diyah. Umu 4 thon ibu bapak, kembali Nabi kepada ibunda Nabi. Hana treb lheueh nyan Nabi, mak Nabi tanyoe sakét di Abwa, watée geupakat Nabi jak kalon kubu ayahanda Nabi. Meuninggai mak Nabi. Kemudian ibu bapak, umu watée nyan meuninggai mak Nabi, geucok lé nek Nabi Abdul Muttalib, kemudian meuninggai Abdul Muttalib, geucok keu umu 6 thon oleh Abu Talib. Riwayat laén peugah, umu 6 thon Nabi meuninggai mak, umu 8 thon meuninggai nek, umu 8 thon nyan keuh mulai tinggai ngon Abu Talib, abang daripada ayahanda Nabi. Luar biasa teuma Abu Talib nyoe. Sayang gobnyan keu Nabi, leubeh sayang gobnyan keu Nabi dibandingkan aneuk-aneuk gobnyan nyang laén. Akhirnya ibu bapak, tinggallah Nabi bersama Abu Talib, yaitu sampai Nabi menikah dengan Siti Khadijah. Bak saboh thon meninggai Siti Khadijah, tak lama kemudian meninggai Abu Talib. Dua orang-orang yang sangat sayang kepada Rasulullah meninggal dunia. Maka bak watée nyan ibu bapak, terasalah putus asa Nabi. Bak watée nyoe keuh Nabi Allah hibur dengan dibawanya Nabi Isra wal Mi'raj. Nabi ka lahé ibu bapak, ka rayeuk, ka lheueh meukawen, ka lheueh Isra Mi'raj. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shighara. Wa li jaddina, li jaddatina, li ustadzina, wa li masyaikhina, li jiranina, li sahibina, wa liman ahabba ilaina, wa liman asaa ilaina, wa li ikhwanina, wa li akhawatina, li jami'il muslimin wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah, fil akhirati hasanah, wa qina adzabannar. Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala wasahbihi ajma'in. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.